Selamat malam sahabat budaya, sanak saudaro di selingkah ranah Minang maupun sanak kami dan ado di perantauan ya. Nah sahabat budaya, sarupo biaso di setio Senain malam ko kita kaman cubo menggali ya, mengungki balik ya, membuka-buka cerita jo orang tua kita, jo budayawan kita dan jo praktisi adat Minangkabau nado kini ko. Yaitu Mak Kati. Nan biasa dikenalnya Mak Kati. Nama ketek beliau Musrada Rizal Rajo Kati Rajo Mangkuto ya. Dan alhamdulillah malam kini ko sahabat budaya beliau bisa hadir di studio bersama kita ya. Langsung biasa pakai Zoom kayak Mak ya. Iyalah. Kini langsung. Alhamdulillah ya, berkat Tuhan dan Maha Kuasa beliau bisa datang. Agak jauh suara beliau terangga di sana. Iyalah. Dan malam kini ko kita akan coba mangke topik dan menurut ambo sangat perlu dibuka. Sangat penting karena basangku jo asa muasa asa usul. Awak orang Minangkabau siapa nawak kasubana kan gitu Nanti itu sahabat budaya sama saudara, ambo sapu lah dulu orang tua kita, mamak kita yang ada di studio, Mak Kati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mak Kati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aditya. Segi hemat ya. Alhamdulillah. Memang di hari kini gak gadang hati sengene. Apa tuh Pak? Tadi siang pagi di kantor gubernur menyaksikan pengukuhan pengurus LKAM Sumatera Barat. Baru Mak ya? Baru, jadi mudah-mudahan lah awak sandan kerajunan barek ko ke pengurus LKAM nan baru ko sebab dicalia orang nan duduk di dalam terlalu banyak doktor dan ada 6 profesor tuh. Wah, luar biasa. Luar biasa. Luar kok ketua kok mantan wali kota awak Mak ya. Ketua kok mantan wali kota. Padang ya. Jadi memang berharap banyak lah gitu. Mudah-mudahan memberi perubahan terhadap kepengurusan yang lama, baik terhadap perkembangan adat budaya di setiap nagari Sumatera Barat kini. Amin. Semoga jauh Pak Fauzi Bahar ini kayak jauh Pak Fauzi Bahar, Datuk Nan Sati. Itulah beliau ya, ketua LKAM kita nan baru. Iya. Yalah sanak saudara, kita langsung saja namanya surah-surah lah nak. Mak Kati ke surah ke gitu. Saya tentang asa usul orang Minangkabau Pak. Topik itu tentunya dan sangat bisa juga menonton ya. Jadi Mak Kati kini kok ndak saja suara yang saya dengar bisa pula celiak bentuk gagah beliau kok walaupun lama umur sahabat nan salut ambo tu energik beliau ya, cahaya beliau luar biasa. Nah tontonlah di channel YouTube Prompe RW Padang ya. Kedua beliau gini ketika live streaming sambil dengar radio cari upload di YouTube kita. Yalah, kalau begitu kami mulai kami suah kaji gitu kita mulai lah berarti. Mbak Mak. Jadi kan biasanya memang satio satio nagari, satio suku bangsa ko tentu ada asa muasa Mak. Iyalah. Kan gitu karena memang kita di atas kita ada orang dua gitu. Dan itu ada kan ini moyang sampaikan ini mama ini moyang sih. Iya. Jadi Mbak Abanam ceritanya
asal usul nenek moyang orang Minangkabau ko sesuai je patah petitih dan kita terima waris dari nenek moyang. Mbak Mbak, silakan Mbak. Iya, kalau dulu ya, Hmm. nan mama tahu tentang petatah petitih asal usul nenek moyang itu dinamoi pidato rajo. Pidato rajo. Bukan rajonan punya. Rajo dari seluruh pidato nanado itu nan komandannya gitu. Oh, Mbak Nantun ya. Jadi itu pidatonya atau petatah petitihnya nan paling tinggi untuk dipakai melewakan gala atau patiam balau masoda ulu. Iyo. Jadi tidak salah lo minta tapi itu orang gini ya. Iya. Jadi kalau sebulan ke Patang, kau akan lah membuka umum istilah ke maaf. Iya. Kita lah menjalin apa itu petata petitih nama ya, Mbak Pulau petata petitih ko dan Mbak munculnya sampai kini. Nah kini kita mulai dari bulan baru bisu baru saya tapi kan malam-malam baru ini kuah. Kita mulai aja tema itu tentang asal usul orang Minangkabau. Jadi kalau amak menyikapinya tentu harus membaca dulu petatah petitih itu sendiri ya. Iya. Kalau boleh diizinkan dek kawan-kawan kemenakanan menangah kini amak akan bacaan mungkin ada sekian menit tuh. Iya, silakan Mak. Rancak mana Mak? Bismillahirrahmanirrahim. Takalo alun barabalun, alun badusun batarata, alun bakoto banagari, alun bataluak jobarantau. Alun basintu lupa aluang, alun bapari pakandangan sasapan alun lenyato, alun sikilang ayebangi, alun batapan indopuro. Alun lerajo nantungga mage jabang, alun lerajo pagaruyuang, alun lebasa ampe balai. Takalo masole nantun datanglah rajo dari Lawi. Rajo batiko badun sana. Cucu Zis alaihi salam anak de Iskandar Zulkarnaini beliau beranak 3 orang. Nantuo Sri Rajo Maharajo Ali nan tangah Sri Rajo Maharajo Depang nan bunsu Sri Rajo Mahadirajo. Pihak dirajo nan batigo Allah taniek dalam hati anda maurai urai langkah. Masuk manjak pemandangan bayak kalawi joka dare samantaro idui balun mati itu naniek di beliau. Mako di Papua parau sebuah muatan sakiro 300 balahi beliau masuk itu iyo ke tengah lawi basah. Entah berapa kalamonyo dek lamo lambek balahi dicalia ilia jemudia dipandang suok jokida. Lautan tanang bak dilenang aye serupa bamban mudo lawiklah mendaum pawah tampaklah pulau sebuah balahi sampai ke sanan pulau Banamo Linggopuri. Setibunya di sanan duduk di anjun kiro-kiro tagak di ganju pelangkahan. Api hari babilang hari, api pakan babilang bulan, entah berapa kalamonyo. Garaklah datang dari Allah, tumbuhlah silang jo salisya. Iyo dek rajo non batiko tersabab mengkuto tandu ameh. Allah lah nyatu kayu sungguh membuat barang sekehendaknya. Turun seorang malaikat menghukum rajo non batiko. Diambil mengkuto tandu ameh dicampakkan ke dalam lawi balamun jo lumbo-lumbo Allah disembah ikan iu Allah dililik ulah bidai Allah dilingkuang nagosati la sirah lawi sabalah kalangi bendang cahayanya pihak dirajo nan batigo takalo samaso itu bacarai-carai maso itu nantu si rajo marajo ali babaliak ka benaruhum mandadi rajo nyo di sinan nan tangah si rajo marajo depang menuju mato ari duit mendapek ke benua siam menjadi rajo nyo di sinan nambunsu siri rajo mahadirajo duduk teman wong surang diri sadang tenanang bana datang paham tibo aka baranti dikumpulkan orang dan banyak dicari cati bilang pandai warihnya tukang sia oleh pandai menarah menelantang menjangkau di bulan kalam marape sambil berlari mako dipabuek karando sebuah muat dimasukkan tukang ke dalamnya sagalo ameh kalangkapan diluluhkan ke dalam lawi meniru mengkuto tandu ameh mangkuto sudah tukang dibunuh hendak boleh ditiru lain dan tinggal jadi pendapatan diri rajo nambunsu Sri Rajo Marajo Ali sesudah takalo sama so itu babaliak ke tengah lawi tibo kiamat maso itu kiamat Nabi Nuh nyanyi orang api sadonyo isi alam tinggal sebuah perahu rajo basarato dengan rakyatnya
antah berapo kalamonyo tapasah ke Pulau Paco. Laki pepatah ibaratnya kato pusako nan diganggam. Dari mana tiap palito di baliak telong nan batali dari ma asa nenek kita di lereng Gunung Marapi nan turun ke Gugu Ampang di Bukit Patah Petiko di bawah Labuhan Situmbago dakek galundi nan baselo lurahnya indah baraya bukitnya indah parangin di Pariangan Padang Panjang. Takalo sama su itu antah barapo kalamonyo alam basarang laweh juo bumi basarang lebah juo anak buah batu kuak banyak. Maka takalo sama su itu luak dibagi tiga. Pertama luak tanah data, kedua luak lubuak agam, ketiga luak 50. Ko anyo mangko banamo luak tanah data ay janiah ikanyo jina sinan kulari bagendeangan sinan puyu beradayame. Ko manamo luak agam ayajaniah ikanyo lia ayajaniah ikanyo lia menarah indak tentang gari bakato pantang ambiak bawah labuh sampi kudo penyipak si pakeh tumbuh dalam banda bogo kainda iyo juo anggo anggak keleongnya mo suko menampu harus suak jalan mangko banamo luak 50 ayajaniah tanah nyoange ikanyo lia lale dinding pagar di Koto Pili. Ba itu barih nan dijawe kato pusako nan diganggam bakisa dawai kakarate lukisan di batu indah hilang. Ko anyonan luak tanah data Pariangan jo Padang Panjang Sungai Tarap jo Darussalam lalu Kabuo Sumpu Kudus Sarwaso jo Padang Gantiang Simawang jo Bukit Kanduang Batipuh Nagari Gadang 10 anak kotonyo 10 koto di dalam 10 koto di luar 5 kaum 2 baleh koto 9 koto di dalamnya ko anyo kaum na 5 suatu kaum Kuburajo kedua kaum Balai Batu ketiga kaum Piliang kat ampe kaum Balah Labuah kali mo kaum Kuburajo ko anyo koto nan 9 baringin koto Baranja tabe boto jo Salo Kandalan Tai Batu jo Bukit Gombak Sungai Ameh Tanjung Barula 9 jo Rajo Dani ko nyokoto 2 baleh ialah Labuah Parambahan tabe Sawah Tengah Cubadak jo Si Panjang Ngungun jo Panti Rambatan jo Padang Mage Pabalutan jo Sawah Jawa itu nan koto 2 baleh samo nayaknyo bak Galombang samo turunyo bak Kapocong iyo jo kaum na 5 tu ko nyo luar lubuak agam ialah agam Balai Gurah Kurai jo Banuampu Lasi Bukit Betapuah Kamang Ilia jo Kamang Mudia Siano jo Koto Gadang Batagah jo Padang Kudo lalu kadama do baleh koto lubuak Basuang jo Manggopoh masuk ganggaman lubuak agam ko anyo luak 50 waris nan dijawe pusako nan diganggam payo kumbuh koto nan nampe payo Basuang Sungai Beringin limbukan Padang Karambi 7 jo Banda Dalam iyo siamang jo Koto Tinggi iolah Taram Sari Lama si cincin jo Awa Kunyang ayat tabi jo Sungai Janiah Mungka jo Koto Laweh lalu kamae Maro Takuih Pasir Laweh Koto Marabau Balai Gadang Gunung Sailan Kampa kiri jo Kampa kanan Tapuang kiri jo Tapuang kanan Sarato sampai Kalundi ujung Bukit Sarato Kubu jo Sialang Lapeh Karantau Rang Singingi itu nan luak 50 baitu warih nan dijawe kato pusako nan diganggam bakisa dawe kakarateh lukisan di batu indah hilang. Itulah kira-kira iyo padih ya mak ya mulai jo asam muasa sebenarnya mak iyo alah sanak saudara budaya itulah kok untung ada nama rekam iya kita mau ke rekam kok mak acara kita rekam beko kita bagikan mak jadi sahabat budaya sanak saudara silahkan ko adonan ka batanyo ko adonan ka mampajaleh ya arti kekurangan jaleh selama ko silahkan makati kita do studio malam kini ko ya kami tunggu sahabat sanak saudara-saudaranya di 0751812414 sarato di 08 Sabaleh 660920
Mak ambo tadi mendengar anamu tuh mak itu tuh pidato Rajo. Oh itu pidato rajo tadi ya pidato rajo ya. Iya. Mendengar itu tuh ya mana lah rasati ke mak. Bayangkan lah tuh dikaji nenek moyang kita nan dia tete kita dari pertemuan kah itu mak. Iya. Kok senda itu sambil-sambil kalau tuh mak. Nah diputar dia pego mak itu mungkin talayang ya. Nah, Iya. itulah. Apalagi orang mendengar, sadang amak nama membaca senang hati itu. Iya betul. Amak nama membaca senang hati. Itulah. Kebetulan, kalau boleh mak simpangan cerita seketik. Iya. Walaupun basimpang sinanjo, bagi cek tukang kabar, Iya. balam tembago tigo kayo, murai bagi cawate pintu, kami alih tujuan kato, sungguh para alih tentang itu, tapi nyo alihnya ke sinanjo. Iya betul. Di tahun 2009 balik akhir, Mama dengan judul mendampingi anggota DPR RI tiba di Azerbaijan, diangkut ke sinan. Iya. Kata ahli parlemen Azerbaijan, beliau sedang membuat duplikat kapal Nabi Nuh itu. Jadi ada negara Turki, sudah tu ada Bukhara, Al-Bukhara namanya dalam peta, balik arah ke kamanya kok Azerbaijan. Jadi di Sandiang Tiko Azerbaijan Bukhara jo Turki ada namanya kalau bahasa di Surau Seisua Padang Karbala. Dalam tulisan Karbala. Karbala ya. Di situ orang Azerbaijan sedang membangun museum alam. Lah cukui fosil batu jo segala macamnya tentang penelitian beliau ahli parlemen yang menerangkan itulah sempurna. Sehinggalah dibuat kapal Nabi Nuh tu. Duplikatnya mak ya. Ya. Setelah beliau memaparkan akhirnya mungkin ikonan membuat salah satunya kita bedun sana. Baik bedun sana secara pemikiran, baik bedun sana secara ajaran, baik bedun sana beberapa orang. Karena kenapa begitu? Camehnya. Karena salah satu tempat terdamparnya kapal Nabi Nuh itu di Pariangan Padang Panjang di Pugi Petang Petigo di bawah Labuan Situmbago. Amak lu nan dapat pelukan jadinya. Woi. Luar biasa. Ya. Tapi amak baca nan tadi. Oh, itu pidato rajo tadi. Pidato rajo tadi, amak baca itu. Itu jo bahasa Minang nih, mak ya. Iya. Tapi si nang menerjemahkannya sangat ahli lah. Iya. Itu enggak tanggung orang tu mak ya. Iya. Kepada Minangkabau cek ya. Si nang menerjemahkan ke dalam bahasa Indonesia itu kan salah seorang orang politik awak. Walaupun dari Bogor, dari Jawa Barat. Itu Pak Fadlizon. Adolo ahli bahasanya Pak Fadlizon itu kalau bahasa Rusia, bahasa Inggris, bahasa nakek-nakek situ. Tahun berapa tuh mak ke Azerbaijan tuh mak? Tanggal 28 Agustus rasanya tahun 2009 balik. Oh baru ya? Iya. Berarti sedang duplikat kapal tuh ya mak ya? Iya. Sabalun kopi rokok nasi tiba tu. Iya. Pasti tiba di kampung corona masuk sekali. Iya. Yalah sahabat saya tadi ada orang menghijau nampak demo di 08 silahkan. Nah mumpung gua kata gitu masih ada setengah jam lagi. Soalnya jawab makku sejam lagi jepi ya. Tapi balah. Nah itu jatah siaran dapat ya mak. Iyalah. Kita coba terima di 08 Halo, assalamualaikum. Malam Pak. Malam. Nah, Dari Pak Ujang. Pak Ujang di mana Pak? Di bypass kilometer 8. Oke, silakan Pak Ujang kamak katik kita. Awak bertanya je Mak Kati. Boleh ya, insya Allah. Malam-malam. Malam. Dia saya pertanyaannya. Aku orang foto saya dalam mana ada orang Sembang. Itu saya. Yang dalam 5 Pak? Dia dalam cerita tadi itu. Oh, dalam cerita tadi itu. Itu saya Mak Kati ya. Iya. Jadi, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ujang ya. Iya. Pas. Aku orang foto saya dos kemana dos ya Mak? Sawananya itu ya. Sabalun ado nagari. Ya. Seluruh nama baca tadi itu namanya koto. Jadi sabalun badusun batarata alun bakoto banagari. Jadi ketika tarata
nyo menjadi koto. Oh. Sabalun bukan suku sana mak ya. Sabalun suku koto itu sendiri terbentuk gitu. Iya, jadi bukan suku koto kasih mak. Iya. Tapi koto kok istilah untuk negara wilayah ya mak. Iya. Tapi dalam penelitian kami walaupun tidak resmi bahwa nan koto Marapa itu tetap orang koto nama Marapaan orang di tengah padang tu yo. Banyak nan kami coba cari ada nama kampungnya serupa di Lubuk Menturun sendiri. Itu ada nama nagari di tepi batang air itu koto Marapa. Koto Marapa ya. Ketika awak tanya jo datuk acuang datuk lupa mau kalau beliau tadi bahasa bokna jenyo. Hanya mengecehan memang orang koto nan Marapaan orang duduk di tengah padang itu sejarah dari orang gaya awak. Itu kok koto Marapa ya. Itu koto Marapa. Terlalu banyak nama nagari koto Marapa tuh. Iya betul mak. Iya. Di kampung orang gaya laki-laki lo koto Marapa cek dibayang mak dibayang pas warna lo tuh. Yuk koto Marapa lo nama. Marapa lo. Di sekolah di buku lintas lo koto Marapa lo. Iya. Jadi memang kalau awak calia entahlah beruntung orang koto sebenarnya. Iya. Karena untuk inisiator marape-rapean menyusun-nyusun pengulu di nagari, niniak memak di nagari, pangkatu di nagari, itu nan marapean orang, marapaan orang duduk di tengah padang tu, termasuk di Batipuah tu. Iya, di kampung Amak ya. Iya, tu orang koto tu. Orang koto ya mak ya. Iya. Amak sendiri apa nih mak? Amak suku Amak Tanjuang. Oh Tanjuang. Lari ke mana tuh? Ke kota ke? Hanya Tanjuang Lahado saja. Suku 22 tu Lahadonya. Oh Lahado suku Tanjuang je Pisang. Cumanya ketika lapeh ke pasisir Nam Panjang, jo kota Padang ko. Anang Tanjuang Pisang, Tanjuang Sikumbang tu nak boleh kawin leh. Oh baik. Lahado lo perjanjiannya saja dari Kapalo Koto tu. Itulah mak lagi suka bahas tu mak masalah suku gue mak ya. Iya. Ini sahabat udara saudara atau jawaban tuh Pak Ujang di bypass tadi ya mak ya. Jadi bukan orang Sekumbang tak ada. Nan nambo sendiri ko kalau tiba di kampung Pak Ujang ko jonan babaco terilah sababan awak mambo orang Tanjuang. Pak Ujang orang Sekumbang. Iya. Nan Tanjuang jo Sekumbang sababan. Iya. Tapi entah lah dah lalu awak orang kayak saya suak ya. Jadi mau kasih koto di cerita tadi itu tuh apa pokoknya mak ya. Dulu tuh misalnya koto 7 cina mana mak ya. Nah, cuma dari adalah pituhan asrama dari atau ke terata ke koto. Itu pas itu nah tuh. Apa bentuknya mak? Ya ada ikan itu alun badusun batarata, alun bakoto banagari. Iya, jadi sabalun jadi sabalun adoh dusun jo tarata, sabalun adoh koto jo nagari. Iya. Sabalun adoh koto di sana ya. Iya. Bukan sabalun adoh orang suku koto. Bukan. Itulah nan betibo beliau, nan batigo badun sana. Dan datang dari Tengah Lawi itu. Kalau disebut bahasa kerennya apa nama? Sabalun alun baralun ya mak. Iya, alun baralun. Yalah sahabat budaya itu penjelasan untuk cerita Mak Katik tadi. Jadi supaya jangan salah mana menyawuk nama Iya. Jangan salah menyawuk beko tapi dalon terfoto jo poko jo cenego kan itu. Itu ternyata bukan soal suku tapi persoalan istilah untuk wilayah waktu itu mungkin barang. Iya. Tadi saya baca 5 kaum, 2 baleh koto, 9 koto di dalam. Kaum nan 5 Kubu Rajo, Balai Batu, Koto Gadih, Piliang, Balah Labuah. Koto nan 9 itu kan nama nagari kini serunya tuh. Baringin, Koto Baranja, Tabek Boto, Salokanda, Lantai Batu, Bukit Gombak, Sungai Ameh, Tanjung Barula, 9 jora-jora nih. Duduk masalah lo. Jadi koto itu istilah untuk wilayah ya. Wilayah. Mulai sana yang lain silakan ke adonan kabatanyo tentang asal usul urang Minangkabau ko mumpuang atau kebetulan bukan kebetulan kok lah bahasa ngajo Mak Katik itu ada studio. Alhamdulillah beliau masih menjalian kini kok. Silakan di 0751 812 sarata 08 sebalih 66 092 Nah, Ambar raso kok masih banyak nangka buah mak. Tentang asal usul kok mak. Nah, sebelum kita sampai ke apa mak? Sampai ke
ti buah pitu pepatah ti ya. Ya. Dari ma datangnya palito ya mak ya. Kan ada masuk tadi terakhir ya mak ya. Sebelum ke luar. Dan mau datang palito dari Telong Lembah Tali ya mak ya. Ya. Dari mana datangnya mak kita dari puncak Gunung Merapi. Lereng Gunung Merapi. Lereng Gunung Merapi. Puncak Gunung Merapi itu lalu gue Willy Kasim loh. Yo. Itu seorang teliti ya mak ya. Iya. Ya lereng sana ya. Lereng Gunung. Kalau puncaknya sambul lah harga mak ya. Rumput senak mau tumbuh. Iya sampai ke situ malah nadak ya mak ya. Iya. Dari sabit puncak itu ke lereng ya. Lereng. Luar biasa. Ya lah mak bekok kali. Jadi yang balik belakang mak. Tadi ada Raja nomor 3 cek mak. Ya. Si mak ya. Nan tua Raja Alif, nan di tengah Raja Dipang ya mak. Ya. Nan Maharaja ya. Maharaja. Raja Alif, Maharaja Dipang, Maharaja di Rajo. Iya. Dan Bunsu. Nah, di mana kali itu mak Ruhum mak? Kalau menurut pidato Rajo tadinya lihat Karuhum Ruhum. Ya. disinyalir oleh orang-orang hari ini itu Roma. Oh, Roma. Nanti babaliak ke Matoridui. Kalau nan Matoridui itu pasti antara Jepang dan Cina. Cari namanya nama kini cocok waktu Dipang. Iya. Ke Cina ya mak ya. Iya. Jadi Roma cik mak ya. Iya. Itu Maharaja Alif. Maharaja Alif Karuhum. Maharaja Depang. Oke. Nah, di situ ada tersebut tadi Iskandar Zulkarnain. Asia ke mak Ayah beliau nomor 3. Iya, nan Iskandar Zulkarnain itu sendiri anak orang nandak batu buah. Makasih mak. Zis alaihi salam itu kan anak Adam nan bunsu. Yo. Dalam kaji di suraunya kan tak berpasangan nanti itu dah. Oh, anak Adam biasa berpasangan ya. Berpasangan nanti itu nan bunsu itu kan tak ada berpasangan dah. Jadi entah pak itu malam-malam ya pak ya. Iya. Itu berarti anak Aziz ko yang Iskandar main mak. Iya, anak Aziz alaihissalam beliau beranak 3 orang kan itu. Wah, iya. Coba batampe di Ruhum ya mak ya. Di daerah Roma. Romawi mak ya. Iya. Nah, kemudian nambah 3 kok kira menyebar itu cerita mak. Kira menyebar. Ya, nan surang tetap di kampung. Ya. Di Ruhum. Ya. Maharaja Alif mak ya. Kemudian nan surang ke Matori tapi. Maharaja Dipang. Iya, kalau bahasa Lamu kan itu nyitan konsen mak ya. Iya. Nan surang Maharaja Dirajo itu nan sampai ke pulau apa no? Duduk teman nong surang diri mendapek ke Pulau Paco. Pulau Paco ke Pulau Perca Lamu ya mak ya. Ya kalau bisa wa analisa jo itu Paco itu kalau bisa diartikan perca dalam bahasa Indonesia itu kan gugusan antara Pulau Paco kan yo banyak ke pulau ketek-ketek bantu Paco-Paco itu kan jahit ya. Iya kalau wajah lihat dari foto udara pun kini kan banyak pulau ketek-ketek. Jangan kan jauh-jauh lah di lepeh Painan ko banyak pulau. Pulau Cubada, Pulau Cingkuak, Pulau Pisang Gadang, pisang ketek segala macam banyak pulau. Sampai ke Pariaman Pulau Anso 2 Gadang, Pulau Anso 2 ketek. Menarik lagi kok mak. Manga pantun soal asal-usul itu Patang Petuah itu mengatakan dari mana datangnya Polito dari puncak Gunung Merapi, lereng Gunung Merapi. Dari Telong Lembah Tali. Iya. Nah, dari mana datangnya main itu dari lereng Gunung Merapi. Nah, sementara kan cerita kalau berawal dari Roma tadi ke mak. Dari Ruhum tadi ya. Dari Ruhum tadi menjalan sampai ke Gunung Merapi itu. Nah, jadi aku lo cerita cuma di mana dia ke kira-kira mendarat. Ada ndaknya kan kalau pakai lawi kok mak. Kalau bayangkan kok zaman dulu itu kan ada pesawat Iya kan sabananya dari tadi awak lah baca. Kalau dipakai pitua sesudah itu kan air mantan turun bumi basintak naik. Alun basintu lupa aluang, alun ado nagari sintu, alun nagari lupa aluang, alun ado kaitan enam bintuang tinggi alun ado le. Jadi alun ado nagari-nagari yang dirantau tadi itu alun ado le. Sementara di bawah Pariangan itu sendiri, di Banda Pariangan itu kini itu diyakini itu adalah Batang Bangkaweh. Kalau itu Batang Bangkaweh berarti nang nagari Batipuah pun nampak-nampak apa yang dia iya baru. Alun Sadonyo Karyang lah itu. Berarti lo nado nan rantau le mak. Alun nado le. Itu nan Gunung Merapi sedang teliti itu mungkin. Iya.
Jadi dalam pantun lain. Ternyata rumahnya memang lewat kapal berarti ya. Iya. Nyawa jalan ke lewat kapal. Lewat Pakai kapal, mak ya. Iya. Nah, oke mak terima terus berarti langsung mendarat di Oh iya, Padang Merapi, ya? kalau di kecil mendarat tuh ndak lepas waktu itu dah kan Marape namanya. Iya Marape ya. Marape ke Pulau Pacot. Pacu ya. Ya, mau kasih awal tuh bayangannya kan kalau coba visual kan sekarang kini mah Iya. Kalau mau urut tuh kan batigo beliau wah nanti Iya. tetap di ruhum nanti ka motor tabi ya kan di Raja Jepang. Iya. Maraja di Rajo ka Marape ka Pulau Paco kan ya. Iya. Nah, Iya. tapenya di lereng Gunung Merapi. Iya. Dia pantun dari mana datang itu. Di situ sampai kini masih ada konon cerita orang gaek-gaek di situ. Bukitnya ndak berangin. Lurahnya ndak berair. Itu kiasan mak. Ndak, memang terbukti itu sampai hari ini. Ada di Pariangan dan malah salah satu sinetron pendek nan kami buat saya suat namanya Sorong Patah Siku ya. Adi Sorong Patah Siku tu nan memimpin kami galah beliau